Belai belai fungbai. Sing kini satung kini hanya hai belai tunggu ka salkisan lo salkisan. Satung. Oke. Kolam tu nokol ni kepal ni kaya. Kolam tu nokol lagi ni yogo. Okay. Akan sing lagi ko. O jaga o bakta kini kiprasa takuk ro. Jara tengah kebeng nai ro. Dok mana kebeng ni career senamna hini wamsong nai ro. Dok mana egen se sawi nai kubuni selengi nai. Hak ni career no sensor ni wamsong nai ro. Not na kaisa kobok ni. Kaisa sing norok je kebeng lai tongo. Mayung sinjane kok sai tongo. Mayung sinjane kok sai tongo. Ike angor sanamu tongo ang ke sinjo. Ang sinjo ke yok nan musungan coba khaiman ngake. Nung mayung la tam khai tong. Nung masala tam khai tong. Mayung masala tam khai tong. Sinjo coba ni babi nongkari man ngake. Arte kaisa kok jara social media fainai geni katham iprasani coba hai tomaya bui coba khaimana kebengi manai hamia saiman nai o borok rok mayung boni niya musa boni niya o borok ka sangnai jatiyo prani ni অন্তর্ভুক্ত sangnai jatiyo prani rok কোনদিন mayung musa niya nor nomon kobong namu sugo Kubuni do fano kebeng mani reason tongo. Kubuni do fano betharnani jatiyo mani reason tongo. Kubuni do fano lama pairi khimnani target namani jatiyo tongo. Norok jara tiprasana kebeng nai rok. Ano kebeng nai rok tawan soke. Noyen basi jamaten nosto khaimanka. Biswa debar mana buthar manka. Bikram Dorupi ni haina buthar manka. Gobang ma leader kaham no. Asugri khimaka ne ang hai leader. Tiprasana bagi coba khaini no. Buthare mane nosto khaini tawan soke siang kaham ke sini wesi. Lukuro kaham ke sini wo. Sinna nangnai. Ang jarak kuno itu paragano baik khimnani target nanai. Borok bai norok jogajog tong ni ang khakhayesi. Norok borok bai jogajog ni ang khakhayesi. Norok borok bai jogajog kri ngake. Ano baik khim khani nor khimnan jokran toni khani noni yak kri ngake norok asake ana hamya sagla. Noni joto step by step comment tenor joto step by step activities ang follow khai tongasi. Do phani bagai jere thriman ngake. Do phani bagai ker busu rong hogini sap hogini sagini lai mani wan sudesi. Busu jesukan kolam tu hogini kakhre beri mani wan sudesi. David Murasing Kiria. No, David Murasing Kiria isi. David Murasing Kiria no. O lama wo kosto khai nai himoi nai satung nyau nau no mate ni nai himi tong ne sa ko norok jamai ti khanga nai. Bukanango. Norok posuni jonamoi nai. Beka holong nai macam baik buka khai ka. Salsa khai nai himi bugi nai khidang bai. Salsa maise tong nai khide. Salsa lamoyo yong kha bai warjai nai khide se.